Buenas tardes. Buenas tardes, Luis, ¿cómo has estado? Muy bien, muchas gracias. Bueno, me alegro, Luis. Hoy voy a ser yo la odontóloga la que te va a examinar. Vamos a revisar por qué vienes a la consulta y me vas a contar. Bueno. Pues doctora, vengo porque siento los dientes más chiquitos, los veo todos desgastados. No sé qué se podrá hacer ahí. Bueno, Luis, vamos a mirarte qué tienes específicamente. Ahorita vamos a mirar en la boca, adentro, tus dientes y de acuerdo a lo que veamos te voy a explicar qué patología tienes y cuál es el tratamiento a seguir. Bueno, Luis, ahora, ¿qué vamos a hacer? Te voy a palparte a ver qué es lo que tienes en tus músculos, dientes y qué es lo que te está afectando y por qué vienes. ¿Listo? Entonces voy a empezar a palparte. Me vas a decir en qué parte, cuando te toque con mis manos, de la cara o en cualquier lado, me vas a decir en dónde te duele, por favor. Listo. Entonces, Ahí. ¿te duele? Sí, ¿Mucho? mucho. De 1 a 10, ¿cuánto? Por ahí un 7, Ok, 6, voy a palparte aquí. ¿Duele? poquito, Ok, acá. ¿Duele? poquito, Acá. 7. Ok, perfecto. Sonríe un poco. Listo, perfecto. Por parte acá. Ok, Bueno, listo. Ahora voy a hacerte unas pequeñas preguntas. Quiero que me digas en qué trabajas. doctora, yo soy corredor de bolsa. Ok, trabajas todo el día. Todo el día y, o sea, no es un horario, digamos, establecido. A veces me toca llegar más temprano, a veces me toca irme muy tarde. Ok, listo. Quiero que me digas con quién vives. Yo vivo con mi mujer, tengo 2 hijos con ella, vivimos los cuatro. Ok, vives en arriendo, en casa propia. Pues ahora mismo estamos en casa propia, estoy pagando una hipoteca. Listo. Ahora quiero que me digas de acuerdo al dolor que tuviste, ¿hace cuánto lo presentas? Yo, pues, te diría como hace unos 4 meses, porque Ujú. eso es relacionado, no sé quién soy, apenas me ascendieron, tengo más trabajo, siento que cuando me levanto me duele toda la cara, siento la cara cansada, más o menos de esa fecha. Listo, perfecto. Bueno, de acuerdo a todo lo que me has dicho, ¿sientes que todos los días te levantas con dolor de mandíbula, te duele esta parte todas las mañanas? Sí, Ok, sí, listo. doctor. Bueno, viendo también de acuerdo a tu parte intraoral, tus dientes, veo que tienes como unas facetas de desgaste. ¿Sí sabes qué son las facetas de desgaste? No, Ok, bueno, te voy a explicar. Más o menos las facetas de desgaste son como unos, ¿cómo decirlo? Unos... Bueno, para que lo entiendas, siento que las facetas de desgaste son como fricción que se dan entre los dientes por la hiperactividad. Esto da también al estrés que tienes constantemente. Me imagino que estás de aquí para allá pensando también en las cosas de tus hijos, de tu familia, que la casa, que el trabajo. Bueno, te voy a explicar entonces ahora qué es la patología que tú presentes de acuerdo a todo lo que te acabo de explicar, ¿sí? ujú. Bueno, de acuerdo a lo que presentas, la patología que tienes es bruxismo. ¿Sabes qué es bruxismo? No, no, doctora, ni idea. Listo, entonces te voy a explicar qué es el bruxismo. El bruxismo es una actividad parafuncional que es, ¿cómo decirlo? Pausa. Es un involuntario, son cosas que tú no lo sientes, no sabes qué estás haciendo. Entonces, esto que tú presentas, lo presentas de forma de rechinamiento. Tú me comentabas que sentías por las noches que rechinabas, hacías un sonido. Tu esposa Sí, también te decía que por las noches casi no dejas dormir con ese sonido. sí. Bueno, te voy a explicar que a causa de qué se te da este bruxismo. Este bruxismo se da a causa, uno, del estrés que tienes, es una cosa principal. Dos, también tienes como malposiciones. ¿Sí sabes qué son malposiciones? No, doctora. Bueno, las malposiciones son como que los dientes se encuentran rotaditos, se encuentran en otra posición que no deben ser. O sea, no hay como un paralelismo en todos los dientes. También los síntomas que presentan nos da también para esto. Ve, cuando te tocaba,
En todo momento brincabas, que el dolor, que dolor, que dolor, eso es un momento que se da de una que es para bruxismo. Entonces, vamos ahora a mirar cuál es el plan de tratamiento y quiero que me digas tú que entendiste el bruxismo y si sabes por qué. Ok, Bueno, ahora quiero que me digas en tus palabras más o menos lo que entendiste para saber si entiendes de la gravedad que tienes y ya. bueno, doctora, yo más o menos sobre lo que usted me explicó, entendí que por el estrés que tengo, muy posiblemente es la razón por la que rechino los dientes en la noche. Ujú. Y que por eso es que se me están desgastando los dientes, que no están como picados. Pero bueno, y entonces, ¿ahí qué? ¿Debo de trabajar o qué hago? Bueno, no es dejar de trabajar, obviamente, porque si dejas de trabajar vas a dejar a un lado a tu familia. Tampoco quiero que te estreses, obvio no te puedo decir que no te estreses, pero necesito que le bajes a las cargas. Entonces vamos a poder mirar qué vamos a hacer, tanto tratamiento para ti como paciente integral, como tú qué debes hacer, y dos, a tratamiento de tus dientes, porque si sigues así, tus dientes se van a destrozar y va a ser mucho peor. Sí. ¿Listo? Entonces, a nivel de odontológico, lo que vamos a hacer, te puedo plantear varias cosas. La primera es una placa. ¿Qué es una placa? Es como un tipo de ferulita que te vamos a poner en los dientes que va a proteger los dientes. ¿Para qué? Para que no haya tanto desgaste y se mantenga ahí los dientes. Listo. Listo. Y otra cosa también importante que me parece a mí, siento que si tú, ¿qué tiempo libre tienes? ¿No tienes ningún tiempo libre? Pues tendría que cuadrar, Doc, pero ahora mismo, no mucho. Porque como Listo. estoy en el nuevo puesto, me tienen negreando, digámosle. Ok, listo. Entonces vamos a mirar de acuerdo a ese tiempo que tienes, plantear unas actividades como de descanso, de desestrés, yoga, no sé, ¿qué te gusta a ti? Pausas activas, me dice. Exacto, ¿qué te gusta a ti hacer? Pues me gusta jugar golf, Listo, me gusta, perfecto. por Siento que ejemplo. sí, cuenta. Ujú. Siento que el jugar golf hace que te desestreses un poco, liberes esas cargas. También me gustaría que compartieras tiempo con tu familia. Esto Ok, ayuda mucho a que te desestreses, estés con ellos y compartas tanto tiempo con tu familia y te desestreses. ok. Otra cosa que podemos hacer podría ser, eh, bueno, dependiendo ya que tanto el dolor no te disminuya, porque podemos verlo si es a nivel articular o a nivel muscular. Lo que veo que en tu caso es a nivel muscular, ¿listo? Sí, sí, Entonces doctora. también podemos hacer de pronto unas inyecciones con anestesia para que nos disminuya un poquito ese dolor, ¿listo? En el músculo directamente. Sí, vamos a mirar qué vamos a hacer en el músculo, pero primero vamos a probar lo que te digo con la placa, que es lo principal, Ok. y dependiendo de eso vamos a ver cada cita que me vengas, vamos a ir mirando si vas evolucionando, si no vas evolucionando, y también pues viendo también cómo va tu carga de estrés, que es lo principal en ti. Ok, bueno, más o menos voy entendiendo. Listo, perfecto. No sé si tengas alguna duda de lo que te estoy diciendo. De momento creo que entendí todo. Ok, Está- pues sí, digamos que sí. listo. Cualquier duda yo le voy diciendo durante el tratamiento. Listo, perfecto. Entonces, yo lo que hicimos hoy fue solo revisarte. Dentro de 8 días ya vamos a empezar como con el tratamiento en sí y ya. Listo. Doc, muchas gracias. Bueno, que estés muy bien, Luis. Bueno, Involuntario son cosas que tú no lo sientes, no sabes qué estás haciendo. Entonces, esto que tú presentas, lo presentas de forma de rechinamiento. Tú me comentabas que sentías por las noches que rechinabas, hacías un sonido. Tu esposa sí, también te decía que por las noches casi no dejas dormir con ese sonido. sí. Bueno, te voy a explicar que a causa de qué se te da este bruxismo. Este bruxismo se da a causa, uno, del estrés que tienes, es una cosa principal. Dos, también tienes como malposiciones. ¿Sí sabes qué son malposiciones? No, doctora. Bueno, las malposiciones son como que los dientes se encuentran rotaditos, se encuentran en otra posición que no debe ser. O sea, no hay como un paralelismo en todos los dientes. También los síntomas que presentan nos da también para esto. Cuando te tocaba, en todo momento brincabas, que el dolor, que dolor, que dolor, eso es un momento que se da de una que es para bruxismo. Entonces, vamos ahora a mirar cuál es el plan de tratamiento y quiero que me digas tú que entendiste el bruxismo y si sabes por qué. Ok. Bueno, ahora quiero que me digas en tus palabras más o menos lo que entendiste para saber si entiendes de la gravedad que tienes y ya. Bueno, doctora, yo más o menos sobre lo que usted me explicó, entendí que por el estrés que tengo,
muy posiblemente es la razón por la que rechino los dientes en la noche. Ujú. Y que por eso es que se me están desgastando los dientes, que no están como picados. Pero bueno, y entonces ahí qué, ¿debo de trabajar o qué hago? Bueno, no es dejar de trabajar, obviamente, porque si dejas de trabajar vas a dejar a un lado a tu familia. Tampoco quiero que te estreses. Obvio, no te puedo decir que no te estreses, pero necesito que le bajes a las cargas. Entonces vamos a poder mirar qué vamos a hacer, tanto tratamiento para ti como paciente integral, como tú qué debes hacer. Y dos, a tratamiento de tus dientes, porque si sigues así, tus dientes se van a destrozar y va a ser mucho peor. Sí. ¿Listo? Entonces, a nivel de odontológico, lo que vamos a hacer, te puedo plantear varias cosas. La primera es una placa. ¿Qué es una placa? Es como un tipo de ferulita que te vamos a poner en los dientes que va a proteger los dientes. ¿Para qué? Para que no haya tanto desgaste y se mantenga ahí los dientes. Listo. Listo. Y otra cosa también importante que me parece a mí, siento que si tú, ¿qué tiempo libre tienes? ¿No tienes ningún tiempo libre? Pues tendría que cuadrar, Doc, pero ahora mismo, no mucho. Porque como Listo. estoy en el nuevo puesto, me tienen negreando, digámosle. Ok, listo. Entonces vamos a mirar de acuerdo a ese tiempo que tienes, plantear unas actividades como de descanso, de desestrés, yoga, no sé, ¿qué te gusta a ti? Pausas activas, me dice. Exacto, ¿qué te gusta a ti hacer? Pues me gusta jugar golf, Listo, me gusta, perfecto. por Siento que ejemplo. el... Sí, cuenta. Ujú. Siento que el jugar golf hace que te desestreses un poco, liberes esas cargas. También me gustaría que compartieras tiempo con tu familia. Esto Ok, ayuda mucho a que te desestreses, estés con ellos y compartas tanto tiempo con tu familia y te desestreses. ok. Otra cosa que podemos hacer podría ser, eh, bueno, dependiendo ya que tanto el dolor no te disminuya, porque podemos verlo si es a nivel articular o a nivel muscular. Lo que veo que en tu caso es a nivel muscular, ¿listo? Sí, sí, Entonces doctora. también podemos hacer de pronto unas inyecciones con anestesia para que nos disminuya un poquito ese dolor, ¿listo? En el músculo directamente. Sí, vamos a mirar qué vamos a hacer en el músculo, pero primero vamos a probar lo que te digo con la placa, que es lo principal, Ok. y dependiendo de eso vamos a ver cada cita que me vengas, vamos a ir mirando si vas evolucionando, si no vas evolucionando, y también pues viendo también cómo va tu carga de estrés, que es lo principal en ti. Ok, bueno, más o menos voy entendiendo. Listo, perfecto. No sé si tengas alguna duda de lo que te estoy diciendo. De momento creo que entendí todo. Ok, Está- pues sí, digamos que sí. listo. Cualquier duda yo le voy diciendo durante el tratamiento. Listo, perfecto. Entonces, yo lo que hicimos hoy fue solo revisarte. Dentro de 8 días ya vamos a empezar como con el tratamiento en sí y ya. Listo. Doc, muchas gracias. Bueno, que estés muy bien, Luis. Bueno.